Hati-hati di jalan yo, Da. Hati-hati di jalan. Kayaknya ndak bisa lah. Baa tu? Kan hati Uda samo adiak, bukan di jalan. Peri kecilku, dengarkan lagu cinta yang kuciptakan lewat bait. Itu kan hati, bukan hati-hati. Jadi, hati-hati di jalan. Yo. Kayaknyo hati-hati dijaga lah. Lah, kok hati-hati dijaga? Yo, kito masing-masing punyo hati, nan harus saling dijago. Cinta ini kupersembahkan seutuhnya hanya untukmu. Ketulusan yang kurasakan jauh dari rasa jiwaku. Peri kecilku, dengarkan lagu cinta yang kuciptakan lewat bait dan puisi cinta menyatu dalam alunan nada. Sela, kamarilah, Nak. Duduak lo. Iyo, ado apo, Yah? Iko ah, urang gaek si Rijal, nyo patang datang ka rumah. Kami sapakat baduo nyo manunangan Sela samo inyo, samo anaknyo, si Rijal. Sela ndak nio dijodohan doh. Kalian harus manikah, karano ayah si Rijal tu lah banyak bana manolong ayah. Ayah tautang budi bana ka inyo. Utang ayah lah dilunasi. Cinto nan suci arek babuhua mati, saliang bajanji indak ka mamungkie, nyatonyo janji mainan bibia. Maafkan denai, oi Uda sayang, sungguah tak niaik hati nak malukoi. Kandak rang tuo nan manjodohkan, jikok dilawan takuik badoso. Salah yo salah denai manaruah raso, batanam kasiah sayang babuah luko. Uda. Yo, ado apo, Diak? Adiak nio mangecek serius ka Uda mah. Adiak lah dijodohan. Awak mulai sadonyo dari nol. Dek ndak biso apo-apo doh. Maafin adiak yo. Alah, sayang. Oh, jadi iko urangnyo. Ah, tu yo. Nyo ndak suko lai, jan dikaja-kaja juo nyo lai. Nyo urang mangaja, tapi ndak salamonyo urang tu den kaja. Jadi, kalau inyo yang den kaja, inyo mangaja urang lain, den ndak nyerah doh, Bos. Ancaman tu. Iyo ndak sadar diri bana, yo. Iyo, den ndak akan mundur, tapi den akan stop. Den jaleh dah. Rancak lah. Oke, den akan stop. Kalau inyo mangaja ang, tapi sayangnyo, waang nan mangaja inyo. Alah tu, Bos, ang sadar diri sajo. Inyo lah tunangan den. Ha, inyo lah milik den. Inyo masih tunangan samo ang, alun manikah samo ang. Jadi pikia sakali lai, aden samo inyo mulai dari nol, sadangkan waang dijodohkan. Bos, urang tuonyo manjodohan, ang bisa apo? Ang percuma mulai dari nol, karano yang dari nol kan kalah samo yang dijodohkan. Bangga bana ang tu, mancari pasangan iduik tu yang dicintai, bukan paksaan hati. Kini giko se lah, ang tanyo ka urangnyo surang. Maafin adiak yo, Da. Kini kito lah ndak bisa samo-samo lai doh. Pulang, yolah, permisi. Nyo dak milik ang lai tu. Iyo, den tahu. Tu, baa masih bagalau jo baru ko? Ya, seharusnyo den bapikia pakai logika, bia hati ndak taluko.